Aquí andamos afuera, en nuestro patio, disfrutando de nuestras ricas y deliciosas moras. Mm, Son riquísimas. Este año nuestro arbolito nos dio muchísimas bendiciones. Le aportamos muchísimas. Le regalamos muchas. Y pues nuestro arbolito nos sigue bendiciendo con más. ¿Sabían ustedes que las moras son muy beneficiosas para la salud? Ayudan a mantenernos jóvenes. Pues este año es mi primera cosecha en este arbolito. Vamos a aprovecharlo muy bien antes de que se acaben. Y también vamos a aprovechar la hojita de este hermoso árbol. Tiene muchísimos beneficios. Entonces, ustedes si tienen un árbol en su casa de moras como yo y no sabían los beneficios que les puede dar el tomar un té con hojas de moras, pues bien, les voy a decir. Yo descubrí recientemente que tengo un gran tesoro en mi casa. Y pues como yo tengo problemas de alta azúcar en la sangre por comer no muy bien esos últimos meses, pues el azúcar se me elevó demasiado y pues tengo gente que me dijo que si no sabía lo que tenía en mi casa, andaba buscando otro árbol que sirve muy bien también para regular el azúcar en la sangre, pero pues no lo he podido encontrar aquí cerca de donde yo vivo. Y pues me dijeron que tengo precisamente lo que busco aquí en el patio de la casa, y es este árbol hermoso que es el árbol de moras. Y pues vamos a cortar unas cuantas hojitas y vamos a hacer un té con este y vamos a ver los resultados. Ya les estaré informando, pero sí, como pueden ver, es un hermoso árbol, tiene muchas bendiciones, muchos frutos, y pues que los chivitos no lo vean porque se lo van a acabar si lo ven. Cuando ya sea tiempo que se acaben todas las hojas, vamos a pasar los chivos para acá que se coman las hojas que se cayeron en el piso, pero yo también voy a aprovechar muchísimas, voy a guardar muchas para cuando este árbol se quede peloncito. Yo ya tengo mi buen guardado de hojas. Las vamos a poner a secar para que hagamos muchos tés durante el tiempo que este árbol se queda pelón. Pues bien, ya tenemos nuestro té preparado. Le agregamos unas 10 hojitas de hojas de moras, en aproximadamente 1,5 litros de agua. Dejamos reposando ahí después de que hirvió por aproximadamente unos 10 minutos en el agua ya hirviendo. Recuerden que tienen que agregar las hojas cuando el agua ya está hirviendo. Agregan las hojas y lo dejan a hervir a fuego lento. Yo lo dejé aproximadamente como 7 minutos más o menos, y ahorita lo estoy dejando reposar, que se enfríe. Ya después vamos a tomar. Yo voy a tomar 2 vasos durante el día. No voy a tomar mucho porque no sé cómo funcione. Pues vamos a hacer la prueba, y si esto funciona, pues ya les estaré informando a ustedes. Pero por lo que he oído, por lo que he leído, sus comentarios de mucha gente que he visto videos, que sí les ha funcionado para bajar el colesterol y para bajar la azúcar de la sangre. Vamos a ver qué tal nos va.